C'est un pèlerin qui revient d'Orient. Il y fut chercher une fleur embaumée qu'à planter au jardin d'Angadi, jardin dessiné d'après la beauté d'Abissag et les atours dont fut doté Salomon, vieux magicien aux mains noircies par une prière éternelle vers la beauté. Il est parti avec la chape et le bourdon. Il a dormi le long des ruisseaux jolis qui, sous les lauriers roses et sur les cailloux blancs, imaginent des arabesques de libellules d'argent. Puis comme les mosquées souffraient des janissaires qui les gardent le sabre en main, il s'en revint mélancolique vers sa maison. Il posa vers l'âtre son bâton, bâton de la longue traversée, et puis il regarda s'embraser vers lui les 12 yeux qu'il aimait. Lors son bâton devint tige parfumée, fleuri du grand lys blanc qu'il n'avait pu trouver. Bon pèlerin qui revient d'Orient, le bonheur est dans ta maison, et non le long des routes sourdes d'embuscade. Et le monde est mascarade auprès des doux traits si fins qui sourient dans ta maison. Figure au théâtre, dans un luxe d'or rouge à fleurs d'or mat, dans un faste de pierre bleue, mat, la couronne de ses noirs cheveux aurés, l'éclat de ses mains s'adoucissant d'anneaux, forgé au fond des ghettos, lourd et pur pour la plus aimée, ses yeux inclinant leurs aveux, et la douce bonté de sa bouche, elle écoute. Psaume tu, rituel de tribu en exil, paroles au soir sur la montagne, rêves entrecoupés des nuits d'alarme, ritournelles d'étranges étrangers, fuyant dans des cliquetis d'armes, eux éploraient des solettes en la campagne, bruit de balles dans l'île, prière de nonnes de remords vêtues. Le bal est si solitaire, sous ses yeux, de brefs météores de parfum s'éveillent, jouent, paraissent, dansent, disparaissent. Le bal vers ses yeux tant d'allégresse, des masques sonorants se parent non pareils, paraissent, dansent, fléchissent sous ses yeux. Les voix de la ballade, les dialogues sous les feuillets, le récital de peines amères d'enfants, le cœur navré de grièves peines, les olifants tristes du héros malade, les jonchés de colloques épars sur la peine, universelle de l'amour mourant. Le cœur navré de grièves peines. Bruire et rire, voici passer les échansons, les coupes sont d'or maille de topaze, des cerves blondes supportent les grands vases et s'agenouillent à les chansons. Bruire et rire. Voici sur le fond du théâtre, voici passer les histrions, dialoguant des chansons d'amour profond. Colloque nuptial. Sonnette au décor d'or du tabernacle, sonnette à la salle brune décorée de hanap, sonnette aux quêtes de Graal, sonnette au Saint-Autel ni à la Sainte-Nappe. C'est au bazar du beau intégral. Il avait étalé des fleurs de soie, des oripeaux dorés de fous de roi, une mitre d'améthyste, un éventail de topaze, et le vrai sourire d'Ève emprunt sur des gazes. Dans un port fortuné, sa Mahone attendait. À la porte d'un obscur retrait son cheval piaffait. Son courrier cherchait aux montagnes, dans des cabanes déshéritées, quelque antique miroir de métal. Il lui dit, mes aïeux s'en sont venus de loin par des chemins obscurs. Ils allaient de ville en ville. Ils montraient aux curieux des verreries et des turquoises. Ils gardaient les diamants pour eux. Au gîte pauvre, ils couronnaient l'éternel émat oriental de diamants et lui chantaient en vieux rythme d'Orient, je suis l'amant. Je suis l'amant de ta beauté éternelle. Voici le sourire d'Ève, les grâces des chevreaux sur le Carmel, et je t'aime éternellement. Le premier qui vêtit ma semblance était affolé de ta face. Je tenaillais les surfaces pour y sculpter ton admirance. Mon fils bercera ses enfances
sur la soie de mon rêve vivant, et c'est ta semblance qu'il aimera de là les temps. Elle lui dit, une voix m'a troublé quand je me suis tu. Quelqu'un parle dans le silence, et j'écoutais parfois dans le sommeil de la ville, si la vague chanson résonnerait sur le silence. J'ai ri, car c'est la loi d'enfance. J'ai tant ri que je suis le collier triste à ton cou. J'ai ri sans savoir où, et parfois j'ai pleuré sur ta souffrance. Mais c'était pour toi, parmi les songes, comme un oubli d'accord qui s'éveille sur les harpes. Tu devais écouter bruire le silence et chercher les lèvres de la voix. Ce n'est ni sur le décor d'or du tabernacle, ni dans la chanson des montagnes, mais dans le soir d'une grande fête, la fête du beau intégral.